brašno, ulje, sol. Krivo on je napisao scenu u kojoj dva vojnika samo raspravljaju. To mora na komisiju. A moja ideja je bila da jedan pobjegne preko granice. Čekujte poziv. Vi ćete postati novi direktor studija, a zadatak će vam biti da ih sabotirate. Ja sam zadužen da smislim sadržaj, vi da ga napravite i snimite. Ćete vi da sarađujete sa mnom ili nećete? To sam što ja sam. Nemam drugi životni valor. Ali potajno. Vrbovali su me da vas uhodim. Lovro Horvat i Nenad Miličić. Da ga prebijemo. Ali bez vidljivih modrica. U zatvoru na Golom otoku ima i bivših partizana. More je jedini izlaz. Hoćeš s nama? Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo fiore del partigiano, morto per la libertà. Jedino Jugoslavija ostaje u vjekove.